Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Ay ibana hapatea jala permulaan ni nasana adong, na tamado ibana, dina tinuguhon na torop anak Tuha sangapon, padenggaton suniduk, ni hanguluan nasida, marhite-hite hapor suhon. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanisa luhut parasin rohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, ay dang majua ho mangaleon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, tutangan ni pardosa, asa taonon na haleao dohot siak ni bagi, saat roh diau na pinarsilang,
Sai tupai hami marhite-hite asini roham. Asa margogo hami. Jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni roham. Di akka si taunon. Asa marsangap guarmu dot anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dot todi parbadia marhite-hite hami. Amen. Maradehita. Patik ni debata dihita di mingguta sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon hari minggu. Dina onomari maulahamu nasasi ulamuna. Alai anggo ari papituoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahammu, ro di pangisi ni hutak ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina onomari do di topa debata langit dohot tano, dohot laut, do nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papitoni. Di bayani do bayan di pasu-pasu debata Jahoba ari paradiananna jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Iko dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot maguruhon. Olak nima sahatna. Rak mangido gogo mahita tu adopan di debata. Lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata. Sai pergugui mahami. Mangulahon nahobar tu patik me. Amin.
debata to poti madosata nagodangi tua do pani debata tapau du be marohata martang yang mahita ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopan asana adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai nang sian pakateon nami nasoture rodi pangoloy nami di hisap-hisap ni rohan nami nata masih tutudo na uhum hami alani dosa nami i alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i asi maroham di hami ale debata nami pardengga basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami saluhutna jala suruh mato dim perbadiai turhan nami ibe asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goron dohot habiadiaon gabe saat hami tu hangoluan na sora suda na pinarbaga-bagam ni akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin tabege mabaga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata songono dohata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangalaw simsongon obun jala songon obun manorok akka dosam say mulak maho tuau ay au dosi pauluaho hasangapon ma di debatana di gijang mare dehita epistel di mingguta sadarion ima natar surat 2 Samuel 22 ayat 44 satu ayat 50 sada tajahama maresponsoria parjolo masya kami aku
cukup ni nunga di paluaho au sian perbedaan ni bangsokku. Nunga di pabanggito au gabe iutan ni akka bangso parbegu. Gari bangso na suatu tada mangoloi au. Merus do aka anak nina pulik marga. Jala aka hitir do nasida ruar sian partano baton nasida. Debatado sileon aka partubolon tuau. Dohot papatuhon aka bangso tuau. Dibaini pujio kumaho ale Jahoba di tonga-tonga ni aka bangso parbegu. Jala edeono kumagoarmu. Ima yang gosahatna martua doakan atu mangion hata ni debata jalan naum pepsa. Amin. Jehovah di tidakon maha porsiot tai songon hina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman tinubon ni si Maria nagabe-gabian siya to di parbadia adorang sohabuan ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpanjal do ibania diau pinarsilang na tua tu banu toru tanom na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba
Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima iba na pa imamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea ditodi parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Doho dia sesani dosa. Doho diatai na madok. Mula mangolu sogo daging ni halak nong mate. Doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Kor.
Bagaimana saudara tikting di minggu tasararion minggu tanggal 15 Februari 2020. Na parjolo guarni minggu dohot topi ni minggu. Guarni minggu tasararion ima minggu estomihi say homa gabe partano batu aku dohot topi ni minggu marsangap Yesus di atas dolok. Na paduahon retreat sekolah minggu. Di hari Senin marsogot tanggal 16 Februari 2026. Berhat doyana kota sekolah minggu sian kalas tolu SD satu kalas sada SMP retreat tu Hilpak Sibolangit nani luhon pangula nago tiki dohot guru-guru sekolah minggu tuatama nama ramotina sida di pardalanan. Na patuluhon kegiatan PKM Universitas HKBP Nomensen. Dalam rangka kegiatan PKM dipatupa mahasiswa-mahasiswi sian Universitas HKBP Nomensen do bimbingan belajar gratis tuyana kota ima setiap hari Rabu dohot Jumat mulai siap pukul 10.05 saat pukul 10 pituwib maringanan di konsistori tasosoi ma akayana kota maddohoti bimbingan belajari. Nah papaton sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian keluarga punguan lansia ni huriata mau lihat tema di pasat huriata tu nama pasaton sumbangan bunga altar. Nah palimahon parlado manang ruas namar sahit manang di bagasan pemulihan. Nah parjolo Naomi pardede perawatan di Jabu sian sektor pitu. Nah paduahon Rudi Hartono Sibarani SH perawatan di Rumah Sakit Bayangkara sian sektor 5. Nah parpudima selamat ulang tahun. Sude parlado dohot ruas ni huriata KBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason. Tuhamu saluhut parlado dohot ruas ni huria mulai tanggal sia sahatu tanggal 15 Februari 2026 sadarion. Saya ramot itu hatta mahamu leon gajang ni umur jala tuata man amas hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka ulaun muna torop na ulang tahun saminggon godangna 45 halak na parjolo Sotariana Borussia Nipar lahir 10 Februari 1940 lalu umur 70 tahun sian sektor opat jalan apa 45 hon Dante Christian Soma Simanjutak tubuh 15 Februari 2020 umur 30 tahun sian sektor sada. Hatatu madok di pasal mensia puluh sada ayat 16 saya pamahapoku do ibana sarimatua jala patarir honokku tibana hatuaku. Song lima seorang titin di mingguta sadarion mau lihat tema dihita mau lihat tema nang dituata. Gor ama eksaudi.
Maredehita las tapapungu ma pelean sadaa sadabe. Sangapi Jehovah nasun dipuri Alami walona dan terasani Dilehon hayatna nasa sadari Anubus kita coba berdosai Puji
martangiang mahita. Sini roh madihamu doh dame nasiat de mata. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turbuk dihita di minggu estomihi imana tersurat di Lukas sia ayat 28 rodi ayat 26 ucaha homma dihita arga walu ari dung salpu hata odeng ditogi homma si Petrus si Yohanes dohot si Jakobus nakok tudolok martangiang. Jadi uju na martangiangi bana mibbar marupani bohina jala marlinang-linang ma parabitonna. Maka taima dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia marhasangapod do nasida idaon akana humatahon ujung nilakana si pasidungonna di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot akka donganna alai dungdungo nasida gabe diida mahasangapon nai nang halak na duai jongjong dilabungna jala martahi sirang nasida sian ibana din na si Petrus mamadok Jesus. O guru denggan nai dison hupaulihami ma sopo-sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia swadong di boto na nidok nai maddok songonido pe ibana Roma obus sada mga linggo minasida gabe hatahutom manasida lahobongot tubagasan obuni. Jadi makuling ma sada suara sian obuni madok odo anakku na terpilih tangiho kamu ma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Jesus nama dapok nasida disi las mauhom do nasida dang di pabotohon na niida nasidai tu agia ise anggo diaka arii ima sahana. Ketepatan namanginang alanatwari dope hari Valentine. Jadi atar songon hasomalan nadiba dia kana torop dohok donatwari hami berburu sokelat. Alai memang atar maul do dapok nami ala memang ngejam 10 borngik kami lao madiori sokelaton coklat tetebo coklat sokelak emak ante cilau do kami tu piga-piga toko mart ya Alfamart Okemart Alfamidi Indomaret Sudemai ci bahasa songoni ala memang merlubba do sude jolma dinalaho manuori jala memang di piga-piga toko marton kosong do. Jadi hubay menatwari sada panipulion ternyata sarupa do pikiran ni par toko marton dohok pikiran niaka anak boru nuaingon. Muluboy niyan tiap hari mar Valentine. Anggo par toko mart inna rohana asa habis tiga-tiga nai. Anggo anak boru asa ganupari rupani dapot coklat basian sidoli basidoli nai marupani hurian itu hata mungkin atarheado rupani pikirata songo pikiran ni partokomart dohot akka anak boru namar Valentine
ditiki masa akan adenggan Jupang akan atong di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta, dungi gabe tadokma moloboi songo-songonom manian torus. Moloboi Tuhan unang muba, moloboi hok matorus pangomoani, unang rugi. Jadi at tarsongo danak disukum marupani danaki. Hari apalah hari yang paling kau senangi? Dido ibana malusna hari ulang tahun mamaku. Inna. Jadi nama nukuno petar songgot ay puasa hari ulang tahun ni makna. Biasana hari ulang tahun namanyan ay dapok na disikado dohlan akka nadinggan rupani. Kenapa ulang tahun mamakmu yang kau senangi? Dungi Roma danaki mangalusi suku-suku ni. Karena cuma di hari ulang tahun mamaku lah nggak pernah mamaku merepet. Nebana. Lainnya merepet tiap hari. Mulai dari bangun tidur sampai mau tidur terus merepet. Awak pun malas pulang ke rumah. Inna. Jadi kalau bisa tiap hari lah ulang tahun mamaku biar nggak ada merepet dia. Indah danaki. Amang dohot tamuinang nahina holongan at tarsongoni do na masa di bagas sa turpuk taon. Dangolo si Petrus, si Jakobus, dohot si Yohanes tuat siad doloki dung diida na sida rupani hamuliaw ni debata digitjang ni doloki. Ahama didok na sida Tuhan denggan nai di son. Hupajongjong ma sopo-sopo tolu, sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Dihamu amanami inanami na hinaholongan, mananigwaran transfigurasi debata, transfigurasi Yesus. Peristiwa di mana Yesus mengalami perubahan rupa, transfigurasi yang berarti berubah rupa, berubah wujud. Di mana pada waktu itu Yesus mengalami perubahan wujud, wajahnya berkilauan dan dia juga pakaiannya berkilau-kilauan. Jadi hati-hai Roma Yesus madok tu sisian na natuluon, wasa natuluon ala natuluod do na jumonok tu Yesus. Beta hamu natulu martangiang tudolokan inna Yesus. Manang dongani majo martangiang tudolokan inna Yesus songoni. Jala manginang ditikina martangyangi marupani Yesus terjadi ma proses transfigurasi nahudok nakaning. Perjupangan ni Yesus dohot debata di bagas satangyang na ido na paubahon hadirion ni Yesusi. Jala idon waeng sada nanaeng sihangoluhonot tamarhite-hite turpuk taon. Doa perjumpaan dengan hadirat Allah adalah perjumpaan yang mengubahkan kehidupan seseorang. Perjumpaan dengan Allah adalah perjumpaan yang bernilai dan bermakna. Karena perjumpaan dengan Allah adalah perjumpaan yang memberikan pembaharuan hidup. Sama seperti Yesus yang ketika berdoa dia mengalami transfigurasi, dia dipermuliakan. Dihamu amanami inanami na hinaholongan, ketika kita berdoa dan berjumpa dengan Allah, sesungguhnya pada waktu itulah hidup kita akan ditransfigurasikan. Alai garis bawahi, apakah kita benar-benar berjumpa dengan Allah? Ahado rupani hatadion ni halak naung pajupang dohok debata. Dia akan mengalami pembaharuan, perubahan hidup secara total. Jala ido na pinatudu ni debata. Na pinatudu ni Yesus di bagasa turpuk tahun. Dia mengalami perubahan wujud. Jadi suhak-suhak ni naung pajupak kita dohok debata. Dang disuhat marhite sian sadia godang.
parpunguan nani hutammu. Parjupangat dohok demata dang disuhat sian sadia ringkas sita rotu bagas joroon. Parjupangat dohok demata dang disuhat sia dia denggar rupani paret deotai. Alai parjupangat dohok demata ima tarida marhite-hite hamu baon. Natapatuduhon di bagasan ngoluta siganupari. Jimolo swadong dope hamu baut di bagasak kadiriota nang peganup minggu rohi tatu bagas coroon. Suku kamu madirimuna ise dona dijupangi hamu di tonga-tongani parsaurata di bagasan partikianon. Ido makana manginang molo adong pedison na songonon lo maci rohana. Au sogodo rohaku molo adong ruas ni HKBP doda. Nalao mar minggu tuhuria na di baribaan. Dungi gabe di do iba nama anggo di HKBP dang mangulu partot diokku. Anggo di huria na di baribaan bah luar biasa do. Marapi purun rupani partot diokku inna. Anggo di huria X tabodo sonang do pakilalaku. Songon nai baruau dung mulak sian parminggoni. HP molo sinulikit amanginang ahado nama bait tubuh pakilalaan nasi songoni. Dihalak namar minggu di huriana X nama dok tubuh partodion nadisi. Ada 3 indikator yang umum. Didok maalusna na parjolo nyanyiannya semangat. Kurang semangat det tanak kaning. Luar biasa donak kaning. Apalagi moliate ma di tim musik. Tabba sadarion tagading. Bamuloboy diuduti metorus. Aw nak kaning asan yang marjogeti di kursiku. Alay huingo padita doaw. So tungan non. Jabe di baik kamu kelar-kelar rukan. Padita parjoget-joget inamuan non. Imana parjolo. Dungina paduahon ibadahnya tidak monoton. Inna. Jadi ibadah taidang na monoton. Alai baku. Minggu tu minggu ido terus. Seperti itu modelnya tak berubah. Dan setiap bagian itu memiliki makna yang akan menghantarkan kita kepada penghayatan bagaimana Allah di dalam diri Yesus Kristus menyelamatkan diri kita. Jianggo di bariba aboy do muba-uba. Bamola tarsorodo be paditana boy do di pagajang-gajang edena. Anggo dihita dang boy. Ima indikator na paduahon. Dungi indikator na patoluhon khotbahnya juga enak didengar, lucu-lucu, inna. Amang do taminang dakku boto dah. Dia do ukuran ni jamita na tabo dihita. Holal lucu-lucu na ido manang jamita na paubahon rohatta paubahon dirita. Habe satik kosna molo didok mangulu partot diokku disi hinor honnina tolui molo ido dibahas suha-suha ni haumuaun di diri mangulu partot dion itu soal suasana tapi bukan soal perubahan secara total yang ada di dalam diri kita. Ido makana manginang molo mana tapar rohau turpukon tu dia do Jesusi martangiang. Didok di bagasa turpukon lao do ibana martangiang tu dolok. Dolok. Anggo di bahasa Indonesia ke atas gunung inna. Jadi molo gunung manang dolok. Memang anggo di gunung molo di dolok itu tenang, nyaman. Tapi gunung bukan soal kenyamanan atau ketenangan. Tetapi gunung manang dolok ima simbol kekudusan Allah. Tudos songon halak na manakohi dolok dang boy sude buanon ni bana bubuanna. De bado buanonna dia nariko si buanonna asa boy mangolo ibana digijang ido si buanonna. Jadi tudos sonido amanginang nanaing didok tuhita songo sahalak na manakohi dolok dinalaho martangiang.
Songoni mahalak na pajupang doho debata. Dang boy sude buanom mu siak kadiriomi. Na ikot tadi konom mu doaha. Tadi konom mu ma akka na sotama buanom mu dinalaho pajupang dohot debata. Jadi mola dong halak madok disambang ngulu partot diokku satabi molo sarupa do pangalahom disodoh disan berarti dangadong ibarni dangadok kamu baun ni alaya hado nama dok ukuran suha ni nama ngulu partot dion muba los di penjara pe ibadah molo muba do pangalaho ido na pajupang dohot debata alania manginang tasuha majo dirita mula minggon bohado parjupangata doh debata. Apakah kita sudah mengalami transfigurasi? Apakah kita benar-benar berjumpa dengan Allah di tempat ini? Aya dong dona deba beta mar minggu tusan lomar hua banyak di sana cewek-ceweknya inna adong doi alai tabereng mamang inang marhite turpukon Yesus mengalami transfigurasi, perubahan wujud dia dipermuliakan. Jala songoni mahadirion na pajupang dohok debata. Sangap hinorhon di hamubaun na dibagasan dirina. Hurian itu hata didok na kaning dibagasa turpukon. Ditiki mibbar, ditiki na mibbari rupani Yesus. Mibbar mengalami perubahan wujud. Jong madisi rap dohot ibana si Musa dohot si Elia. Maka tahatai dohot Yesus humatahon ujung nilaka si pasidungon di Jerusalem. Jadi ada pembicaraan antara mereka bertiga yang mau menegaskan bahwa Yesus itu akan menyelesaikan perjalanan keselamatan yang telah dinubuatkan oleh Allah nantinya di Jerusalem. Ido pak kata yang dinasida. Amang do taminang Musa adalah orang yang menerima hukum Taurat. Jadi Musa adalah gambaran yang mewakili hukum Taurat. Dan di dalam Kristuslah hukum Taurat itu akan digenapi. Elia adalah gambaran yang mewakili para nabi yang menubuatkan Mesias yang akan hadir di dunia ini. Dan di dalam diri Yesus Kristuslah nubuatan itu akan digenapi bahwa Kristus adalah juru selamat dunia ini. Jadi perjupangan na tului dinama kata hatai na sida rupani amanginang di sidi paboto hoddo paboa tutusi tutudo Yesus Kristusi ibana do si palua jala ibana do Mesias nalaho palua kita sian hadosaun dohot hamatean hinorhondi dosai. Di luar daripada Kristus tidak ada keselamatan. Di luar daripada Kristus tidak ada orang yang bisa menyelamatkan dirinya. Hanya di dalam Kristus sajalah. Los ido di paubuk tu minggu estomihi. Jehovah do partano batuaku. Allah adalah gunung batuku. Allah adalah keselamatanku. Holat di bagasan debatado malua sian dosaki. Alania manginang marhite minggu sadarion dipaingok dohita asa debata di bagasa Kristusita bahen sasadasa partano batuata asa holat tu ibana hita marsigatung di tonga-tongani ngulut taun. Dihamu amanami inanami na hinaholongan alai dinamasa dinamak katahatai na tului debat Yesus si Elia dohot si Musa tu dia doa kasih siani didok nak kaning di bagasa turpuki tarpodom do na tului. Jadi bayak kum mamanginang Yesus martangiang halaki modom. Jidak ku boto be ngasong longgur suaraku sanak kaning. Ngulo adong do pena modom lobi-lobi sa sisian ni Yesus may. Ate, ale tarpodom na ido dah. Dang na harohaon na tarpodom do nasida. Ido makana manginang gabedang diboto sisian na tului
ahana dihatai Yesus si Elia dohot si Musa. Jadi songoni dua manginang molo seholan namurup pita. Taga memubahita molo holan namurum buanot ta siya non. Danganongi. Jadi molo saya tadok do rupani. Dang mangulu partot diok ko di HKBP. Sukut jo ati datar podum do hoisi. Ati natar podum do partot diom mudang olo majakon hatani di bata. Ati natar podum do harohami. Dang olo disungguli hatani di mata na manusuk tu bagasan roham. Sipata ido surung-surung di hatani di mata. Didok di Timotius hatani di mata. Dakola paingot alay mamudai mamicang inna do. Jadi sipata manginang satabi songkon na dipastapi do hita di bahen hatani Tuhani. Alay dang pinoto beda. Malo nga songoni rupani hatani di bata dang marnamu bahita berarti natarpodom do hita di tonga-tonga ni parsaurata dohot di bata. Ido bahen namang inang ala tarpodom do akasisiani disidungo akasisiani ahamanidok sisian nai. Tuhan denggan nai di son hupau lima sopo-sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia halakam makkatai a ronyo makkatai c. Jadi lari pakkatai non dang nyambung alanya ha karena memang mereka tidak tahu apa yang dibicarakan. Alaya manginang molota telusuri si bot sirina buasa top puropani si Petrus madokos songoni laho pajongjong sopo tolu didoloki sasitong na manginang cara ni si Petrus doon dinalaho mga bati Jesusi asa boha asa unang tua tiba na siya doloki alay asa hot halaki maringanan sa liling na didoloki. Jadi sebenarnya ada niatan terselubung. Molo tajaha manginang turpuk adorak so turpuk tahun di pabua Yesus do tuak kasisian nasi 12 di dokma nalau marsi taonon nama anak ni Zolmai. Anak Allah itu akan menderita, mengalami penderitaan, bahkan dia akan disalibkan. Jadi sebenarnya niatan Petrus tidak murni, tetapi niatannya didasarkan ketidakberterimaannya kepada berita yang disampaikan oleh Yesus bahwa Yesus akan mengalami penderitaan. Karena Petrus tidak mau kehilangan Yesus, dia tidak mau berpisah dengan Yesus karena penderitaan yang dialami oleh Yesus. Cina mengabati do ibana. Apalagi ketika mereka diperhadapkan dengan situasi yang luar biasa indahnya di gunung itu. Gabelam tubuh madi bagas rohani si Petrus adang bah dang unak sapi lewaton. Ikut disok kami terus. Dangat si turun manang nabu hape carana ikon abatok kudon. Diamu amanami inanami na hinaholongan hinorhon ninamudomi. Gabeso di boto si Petrus do rupani unok ni pakkatayon ni Jesus si Elia dohot si Musa. Alayat cugari marat cugari majau gabe dohot tamu batu kate. At cugari dungo sisian nai dungi dipatangi-tangi pakkatayon ni halakina tolu. Kemungkinan besar dang abbaton di si Petrus Jesusi tua tutoro. Kalau seandainya Petrus tahu bahwa Yesus itu memang sudah dinubuatkan akan menderita melalui berita yang dibawa oleh Elia dan juga Musa, mungkin dohonon ni si Petrus mah tu Jesusi ala songonido Tuhan memang nekor marsitaono doho atong buti mai turun mahita tutoru hudongani hami peho
mungkin itu yang akan dikatakan Petrus. Tapi ternyata tidak. Diamu amanami inanami. Petrus tidak siap melihat penderitaan itu. Ketidaksiapan kita untuk menghadapi kenyataan, ketidaksiapan kita untuk menghadapi penderitaan sebenarnya diakibatkan oleh apa? Diakibatkan karena ketertiduran iman kita yang tidak benar-benar mengenal siapa Tuhan yang kita puji dan kita sembah. Tarpodom dohita manginang, hinorhon hinatabo ni portibion. Tarpodom dohita, hinorhon hinatabo, hinauli narong najupang di tonga-tonga ni perdalanan ning uluta. Gabi saya tadok di bagasan hinauli marupani jupang debata hape daong. Didok Jesusi ikut tua doibana tutoru mengadopi pardangolani. Jadi terkadang amanginang kita terlalu terlelap dengan rutinitas kita, terlelap dengan begitu nikmatnya kita menjalani semua yang diberikan oleh dunia ini. Tarpodum dohita di bayan hamoraoni, tarpodum dohita di bayan hasangaponi, tarpodum dohita di bayan waso na adong di bagasan dirita. Jala ido jok tabai suhat ni parngoluon narap dohok Tuhani. Didok ibana denggan nai Tuhan inna. Isom mahita. Holan ngulu na denggan ido rupani. Di parhatutu si Petrus pabuan narap ibana dohot Tuhani. Ido makana manginang didok madiayak tulu plopati. Odo anakku natarpilii tangi homma ibana. Molo tangi hamu di ibana di anak ni debata natarpili tua mahorap dohot ibana dinalaho mameluson saluhut akka pardangolan dan yadopamu songon ibana na ikom marsitaonon songon ibana na ikot diparsilakon alai ingot ma Yesus na marsitaononi dihamonakon ibana do sitaononi jala alani ido rupani na ikot tuat tamu dohot ibana ay di bagasan ibana do jupak kamu hamonangani di bagasan pardangolani. Amanginang nahinaholongan oddo anakku natarpili. Jadi Allah mengubah fokus para murid supaya mereka menjadikan Yesus sebagai anak Allah yang telah dipilih sebagai gunung batu. Bukan kenyamanan yang dia terima di atas gunung itu. Molo didok oddo anakku natarpili, oddo si paluai, oddo namadongani homolo tuat totutoru mangadopi pardongolomi. Amang doh tamu inang nahina holongan. Jadi dang bohi ta saya terus didoloki. Songon si Petrus. Dang bohi saya terus jup pangaka pangomuat dihita. Dang bohi saya terus sita mamora, mungkin mamora hita sonari. Ale mungkin yana kommu paopum ninim nonom rodiurukna kemungkinan besar itu tidak akan menikmati apa yang kau nikmati. Dang boy saya terus sita hipas sama nginang. Tudos doi songos si Petrus. Dang boy Petrus holat di dolokok kita. Alai na ikut tua dohita tutoru. Amang doh tamu inang. Kadangkala kita harus menuruni lembah. Kadangkala kita harus masuk kepada penderitaan itu. Supaya apa? Supaya di dalam penderitaan itu kita melihat siapa yang hidup berjalan menyertai engkau. Cimolo didok di bagasat trupukona manginang. Tuat mak inna. Turunlah ke lembahmu dan yakinilah bahwa Allah yang sudah dinubuatkan untuk menjalani lembah itu juga, dia jugalah Allah yang turut serta berjalan bersama-sama dengan engkau untuk melewati lembah kekelamanmu. Edeni seksi poropua donakaning madok, Allah peduli, Allah mengerti. Karena telah terlebih dahulu Yesus Kristus dinubuatkan
untuk memahami apa yang akan kita jalani, bukan hanya menubuatkan, tetapi dia sudah terlebih dahulu melewati apa yang seharusnya kita lewati. Jaya manginang dakkolat di bagasan hinadengkan di parnguluanor rupani jupak kita Tuhani. Jadi molo di dok si Petrus di bagasa turpukon, hupauli ma di homo tolu sopo-sopo. Karena dia mengharapkan bahwa kenyamanan itu jangan sampai hilang dari dalam hidupnya. Dihamu amanami inanami nahina holongan. Dakkolat di bagasan hasonangani jupangmu hamuliau ni debata. Alai justru di bagasa pardangola si taonon alain mangulu hita rapot debata mamolusos saluhuna disima hita jupangan hamuliau ni debata. Karena Yesus dipermuliakan bukan di atas gunung yang disebutkan di dalam nats ini, tetapi di mana? Di bukit Golgata. Tetapi dia memulainya dari mana? Dari lembah yang harus dia jalani, menjalani jalan salib untuk sampai ke bukit Golgata. Alania manginang hamonak koma rurani perdalanammi. Jalai ngok mak unak kia tarpo dopo dok mature bata mardalan wangau dirura perdalanaki alelaus disido rupani tuhaki mardalat dohot au dang au na manuhuk silangi alai sedo tuhamido na manuhuk saha tudolok Golgatai. Alania manginang hamonak koma dok madibagasad dirim ibana do anak di debata na tarpilii jala au don waing anak di debata naikon tarpilit iko sahat au tudolok hamuliaun na pinaradeni debata. Amen martangi yang mahita. Moliate ma ali Tuhan sipata tarpodom dohami hinorhonni portibion jala say makusadde hami appe diri nami holat tu hagogoon nadong jala nalohot di bagasad diri nami be alay marhite turpuk sadaryon hatami Tuhan paingotok kami Jahoba do partano batuan nami ibana do anak ni debata na tarpilii rapon ibana mahami Tuhan mamulusos saluhuna jala holat tu ibana sabing mahami marsigatung ale Jahoba debata amanami moliate mali Tuhan di paubahodo rohanami marhite-hite hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristusi muba mahami Tuhan marhay baruom mahami songo Kristus didoloki di pataridahon ibana do rupani mibbar rupana mibbar ma rohanami Tuhan mibbar ma pangalahon nami mibbar ma pakateon nami mibbar ma nang pangalakkan nami mulak kami siap bagas jorot Tuhan unang say miyak kami di bagasan hadirion namardosay hupadaw hami masaluhu na Tuhan Roma hami tudolok habadiomi jalatua mahami siani mamulusos sa luhut na karura pardalanan nami mamangoti dolok hamuliaon naung pinaradi ni debata di hamis sa luhut na ale Jahoba debata ama nami moliate matuhan di pargogoy hodo hami holad di bagasa kodo tuhak kami marhagogoon las rohanami Tuhan di paingoto hami di bagasa sadaryon asa totok kami marsigatung holat tuho pasu-pasu maruas ti huriam sudia ka parhalado ni huriam di HKBP Cinta Damayon doho sudia ka ruas ti huriam di saluhut portiwio Tuhan homa namadongani hami lumobi matuhan di hamajuon namadogiho kami asalam marsigatung tuak kahamajuoni holat tuho mahami Tuhan palohoton diri nami Ale Jahoba debata amanami diakaulaw nami pe Tuhan homa hupang asaw kami homa nama masu-masu homa nama dongani
Jala homa Tuhan nama ni roy hami, asa denggak kami Tuhan, mangulahon akaulaon nami. Si buah pasu-pasu si buah las ni roha, jala dau hami Tuhan, siya nakapangalahon arwa, nama buah kami Tuhan matian. Ale Jehovah de bata ama nami, ramotamu masudeya ka keluarga nami, kaya nakon nami Tuhan pahopus sudena Tuhan nahwalongi hami, homa nama dongani Tuhan, homa nama nopa hadirion na Tuhan, gabe yanakon natotong marsigatung, songot tangiang nami Tuhan, nama nangakon na kaya nakon nami, asa lohot tiri nama nadaho, songonima Tuhan, tarbahek ko Tuhan, tinalaho maniroi, mamudai, dohot mangajar-ajari aka, yanakon dohot pinopar nami. Lam torok matuhasya tonga-tonga nami, akahalak na mga sahod debata, gabi hagogoon na. Pasu-pasu matuhan huriamon, huriah ka bepe cinta namay, disudiak ka pagkobasyon, natarbahe na ka parhalado ni huriam, marhite-hite todim na mga jarajari. Homa Tuhan, na mabahe kami mangulahon ni bagas salas ni roha. Pasu-pasu amuruas ni huriam Tuhan rapami Tuhan pauli-ulihon huriamon. Ramoti ma Tuhan ama nami amang pandita resok nami Tuhan na manguluk kami saluhuk na rap dohot aka pangulan nagutik kinarong di huriamot Tuhan. Dohot sudia ka parhalado ni huriam. Na makobasi di huriamon suasoni nang ditonga-tonga ni sektor nabi. Hubas mahami Tuhan borhat tinalaho pasauton na pinarsak kapamu Tuhan marhite-hite huriam HKBP torok ma Tuhan akar rumah tangga na marhaujawan holan tuhatami. Ali Jehovah de bata ama nami pasu-pasu mahami Tuhan di ruas di huriam na tongod di bagas sa parsahiton di akan supanagama Tuhan masa di ruas di huriami alehodo na boto sa luhu na Tuhan jaladang luasom mo Tuhan sudi akka ruas di huriam na marsitaonon di bagas sa partikianon hinorhon ni parsahito suasoni ng akawo ni roha. Homa Tuhan na mga puli roha, homa Tuhan na pamalupon roha ng pamatang na. Pasu-pasu ruas ni huriam na tongod di bagasan ulang tahun di bagasan sa minggo Tuhan. Moliate ma Tuhan, tabba pasu-pasu di meko lammanad na manasida di asini roham na totong mga ramoti ruas ni huriami. Ali Jehovah di bata ama nami, hupasahat tabi ma hulu namion. Ape holat tuho di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami tuho sesa dosa nami. Amen. Maredde hita bukwede nomor 586 ayat sada los tapasah mapeliat ta pilihan na paduahon.
Tangyak koma peliata. Alede bata ama nami na di Banua Gijang. Hodo harorowan di saluhut si leho-leho nadinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap no cus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupa rahasia kami pilihanon. Pati pulo na rajamu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maroha nami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami godang ni sileo-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajamu, say saut malomoni roham di Banua tongos songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluas siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Horas selamat hari Minggu madihita.